Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Papanam, makunam. Mapanagagpasyar, tatang. Istamang pa ilang barok ka. Mapahada mapamupasyarad. Kaya mo kat sa mo, amo tagarap kat malakayang kan. Nabayagan nga ada asawa. Ni kasinsin mo nga Marlon. E dito ta si ka. Kaslawan di panggip mo nga asawa. Ay di problema ita. Asin no, di mapamupasyaran. Ni Rosa, tatang. Ni Rosa nga disgrasyada. Ay nabarok, tikado, di kiti mamalim mo kung mga pasyaran. Apay nga ni Rosa. Gabutin siya tipat patig ko, tatang. Ay, diya kaya't nga bali nga manugang na diya nga disgrasyada. Samot nga siya kayo tag-asawa. Ore, pay. Pauna nga maten, kakaiso na nga amumong tagarem, dahil pa nga babae. Tatang, dahil lang tamo kabidot na disgrasya. Hindi pa lang agayayat aking kuha na. Inuray ko lang nga agbalasang. Ngamit agbalasang hindi agbalasang napansa dya Manila, hindi agawid masikogan kasyay. Na minsan lang nga nagbidot. Nadumat na tayo kiti virgin nga mabalim mo nga pasyarin nga arman nga asawaan napi nga dahil pa lang nga adaburyas na. Ngayon saan ko nga kaskaso pa ay manong name ni tatang. Labang ko nga pinasyar. Nakigtot. Manong Freddy? Flowers for you. Di na ka dipastrakin. Sumurag ka. Saan ka nung ninamnaman ni Rosa manunami nga mapangkupasyaran? Abi nga siyak manong. Gabot ay sikat pakarik na iti ayan. Awanan ti ato nga rason. No abi nga sika. Handak lagi di kayat nagiti partidong. Gabot ay disgrasyada. Saan nga sudat ang desisyon, Rosa? Siyak tag-desisyon. Gabot ay siyak tag-asawa. Saan naglagi na kahit ang tatang mo? Tingamin? Ore na antim. Nauyaw na antim ka. Anong tunat ko na numadamag na, nga sika, nga kaanakan na, kit umanak paspasyaran. E din to nakalaslastog na antim. Paglastog na una, di dya manugang na maestra. Mabaling ka din nga nga isulat pagsalitaan na. Ay, itan ka. Awanin sa baling mabayang ipatpatig ko na sana siya. Inurure ka. So na lang di umay ka kumapasyarin ng tabalasang kan, dapat kamat sa di Manila. Hindi sumangpit ka, masikog kamat din. So inure ko dito agad daway tapno, umay ko, ibagakin kita, I love you. Manong nimi adukit adudikiti kumontra, kadagpaso, imay ni auntie. Ay, pudno ka dito damag nga ar-armem ni Rosa nga disgrasyada. Ha? Freddy? Wananti. Ay, po, barok. Di ka la. Habi ka di mo tuladan ni Marlon nga kasinsin mo, nga anak ko. Maestra nga na Emma. Di asawa na. Habi ka kasta mo tarabida ma. Nagsapol ka kanagat ay babali mo ipanagkel nga baling asawam. Nanti uri anyat mapaspasamak. Da kami ninto kini Rosa at agasawa. Ore kontra kayo kini tatang. Ore kontra ti kasinsin ko. Ore kontra ti kasinsin ko konak gabot ti may sangal daw ang inawis na kidya balay da kat naginom kami. Kasin, api nga tagtinuhan din. Api nga disgrasyada ti pilim. Idin na tasya kakasinsin mo kat may sangal na mga maestra. Kasi ore anat mapaspasamak. Talaga nga ni Rosa at kayat ko. Ngayon, ti question, kayat nakakadimat ni Rosa? Bareng, ang kapagam nga sigurado. Ore kayat mo isuna, kung awan ti kumontrakin ka,
No saan nakamatakayat ni Rusa, awan maramid mo kasi. Ngayon minsangit ko tiriknak kini Rusa na naruna kini Gigi manunaymi nga anak na. Talo ka mat kindi nga kakaribal manunaymi. Ngayon siyak ti kayat ni Gigi aging gadimteng ngay naklunak manunaymi ni Rusa. Nagyaman na Rusa. Gansan ka ito nga babawi. Ure kontra na kitinagannak ka. Kan ti pamilyayo. Uray. Nagdinamag nga rod manon naming umadanin ti kalay sami ken ni Rosa. Nga ti may sangal daw imay ni auntie. Abay auntie, nadamag yung kasar kami ken ni Rosa. Kada imay kayo, tapos nikas na katsupyatin nyo. Awan maramid yun. Sanga dadat imayak, anak ko. Umay mo lakad bagbagaan ni kasinsin mo Kad agbarbartag ang barbartaglatan. Abay man. Manipod iti pimanaw ya asawa na nga ni Delia nga na mga maestra ko na nga simurot iti sa bali nga lalaki. Kasto'y matentararamid din ti kasinsin mo. Anya? Diya manugang ipampanakkelyo nga maestra nga na simurot iti sa bali nga lalaki. Pamagayam tingkay nangigan ket sumagmanulay nga paset. Tilagip ti napalabas ti pagayam tayo nga Freddy iti Ilocos Norte. Nga dayta nga pakasalitaan na ket may sa kadagiti tay pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Hunyo pamagayam. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Numadama kang agbibuya, iti page ni Paring Rey nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, yan saan kayo pa yan nakapalo, paki-palo. Numit iti YouTube channel ni Paring Rey, tingkay ito pakabuyan ka na ito nga video, i-like yo, i-share yo, ken ag-subscribe kayo. No, saan kayo pa yung nag-subscribe iti YouTube channel ni Paring Rey nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Ni Manong yu anemi dato, Nemi Ruiz. Kaya ti pakabuklan, ti pakasalitaan ni Freddy, ingkay tumangigan into no alas 12:30, aging gana ti alas 2. Itilagip ti napalabas iti Action Radio, ti si JC Lawag. Kaya i-share kong tumat kiti ditoy, page ni Paring Ray, DJ pakabuklan ti lagip ti napalabas ng programa tayo. Okay? Dagiti premyo, malaksit ka dagiti weekly and monthly prices. At agurureng grand prizes. No, may saka ito kadagiti mga bag. The grand winner umawat iti 50,000 pesos. The first runner-up iti umawat iti 30,000 pesos. Second runner-up umawat iti 20,000 pesos. Third runner-up isumat dati umawat iti 10,000 pesos. Nadapay agururay nga special award no may kaniti kundaway kas special award dato'y pakasalitaan nyo. Anya palat urayan nyo, surat kayo, papagayam. Kablawan tayo man dagiti kang kanayon nga mag-share, agpibuya ka dato'y programa tayo. Ti video, kadagiti video, ti page ni Paring Ray, ken YouTube channel na. Kas ni Emelita Sera, ni Clarissa Dumlao, Nek Balinong Lar, ni Pebelin Batakan Aguda, ni Belia Pimentel, ni Seni Dagulo, kasama tayo ni Treli Mateo Belio, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni EBJ Teremucha, graman ka ni Benny Castro, ni Mark Louie Makadangdang, ni Evelyn La Chica, ni Seni Dagulo, ni Esther Sutusa Taksat, ni October 16, ni Chester Baldubi, ni Suna Kalumpit, sama Nero, ken ni July Gasela. Okay? Thank you. Aging gamanin ti sabalig ka nga video nga may upload dito page ni Paring Ray ken YouTube channel na. Salamat po. See you soon.